Si le ridicule tuait, nous n'aurions plus, ou presque plus, de dirigeants politiques. Et si nos dirigeants s'étouffaient quand ils professent des âneries, ils seraient tous ou presque sous respiration artificielle. Nous en sommes quittes pour quelques fous rires ou bien quelques soupirs de consternation au choix. C'est quand même plus souvent la consternation qui l'emporte, comme lorsque M. Pierre Humric, maire de Bordeaux, nous explique sa détestation des sapins de Noël assimilés à des arbres morts. Là, il est difficile de rire, d'abord parce que M. le maire a l'air vraiment convaincu de ce qu'il dit, ensuite parce que, comme tout bon écolo qui se respecte, il ose tout et il va passer à l'acte. Enfin, parce que ce type de déclaration est quand même le révélateur d'un haut degré de perversion de la pensée politique ou d'un degré stratosphérique de stupidité au choix. Dans l'espèce de soupe climato-friendly dans laquelle nous pataugeons, il s'agit de défendre pêle-mêle les ours polaires et la forêt amazonienne, les toilettes sèches et les centrales à charbon. Tout se vaut, tout se mélange, tout se défend, tout se sauve, tout se justifie. Enfin, quand je dis tout se sauve, façon de parler, tout se sauve, sauf l'homme, l'éternel perdant dans la grande braderie verte. Plus de hiérarchie. Les droits de l'homme, c'est dépassé. Place aux droits des animaux. Et pour ne pas se laisser dominer par la tyrannie de la vache hindoue squelettique ou du serpent à plumes de l'Alaska, place enfin aux droits des végétaux. Rappelons-nous ce monument d'imbécilité érigé par nos députés il y a un peu plus d'un an. Nos chers, très chers et très coûteux élus ont quand même trouvé le temps de nous pondre une, je cite, « déclaration des droits des arbres ». Mais pendant que des élus se préoccupent du droit des aiguilles de sapin à rester vertes, ils se fichent comme d'une guigne des braves gens que nous sommes, pour qui la vue d'un sapin enguirlandé quelques jours par an réjouit le cœur dans la grisaille quotidienne. Ils se fichent également de ceux qui ne boucleront pas la fin du mois et ne pourront placer de cadeaux au pied du dit sapin. Ils oublient, dans leur grande aspiration au vivre ensemble, que ceux avec qui ils vivent et font société, comme disent juste quelque part, je veux dire les bobos du Marais, ce ne sont pas les plantes vertes, mais des hommes de chair et de sang, et qu'un sapin ne votera jamais pour eux. Il ferait bien de s'en souvenir s'il leur reste un peu de mémoire dans leur minuscule caboche d'écolo.